Air Greenlandimik piginneqatigiissutit Namminersorlutik Oqartussanik pisiariniarneqarneri inuiaqatigiinnit oqallisigineqaqqaartariaqaraluartoq Partii Naleraq isumaqarpoq. Aalajangerniarnermullu innuttaasut peqataatinneqarnerusariaqartut Inatsisartunut ilaasortaq isumaqarpoq. Innuttaasut aperineqanngillat: Ilissi tamakkiisumik una pigerusuppisiuk? Aappi naamiluunniit. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput Air Greenlandimik piginneqatigiissutit Namminersorlutik Oqartussani pisiariniarneqarneri inuiaqatigiinni oqallisigineqaqqaartariaqaraluartoq Partii Naleraq isumaqarpoq. Timmisartortitseqatigiillu piginneqatigiissutaasa tamakkiisumik pisiarineqarniarnerata suliarineqarniarneri matoqqavallaarnera taakku isornartorsiorpaat. Nunatsinni silaannakkut angallassisutuagut Namminersorlutik Oqartussanit tamakkiisumik pigineqalersinnaapput. Aalajangerniarnermulli innuttaasut peqataatinneqarnerusariaqartut una isumaqarpoq. Innuttaasut aperineqanngillat: Ilissi tamakkiisumik una pigerusuppisiuk? Aappi naamiluunniit. Matoqqasumik ingerlatsisoqarnerarlugu isornartorsiuisoq apeqqutissaaleqinngilaq. Nunatsinni tamakkiisumik pisortat angallassisuussappat. Kiffartuussinermut isumaqatigiissutinut massakkumut ajorluinnartunut qanoq iluaqutaassagami uagut pigilerutsigit pisoqalinikut atortussat. Qulimiguulli qaarnisut, sulisut pikkorilluinnartut atortorissaarutaat malinnaanikuunngitsut ullutsinnut. Qanoq akilersinnaagatsigu? Naalagaaffik Air Greenlandimik 25 procentimik piginneqataavoq, SAS-ilu 37,5 procentinik piginneqataalluni. Piginneqataassutillu pisiarineqassappata nunatsinnut 461 millionit koruuninik naleqassaaq. Pisiariniarneqarneralu Partii Naleqqap paasisinnaanngilluinnarpaa. Suna anguniarlugu pisiariniarpaat? Suna pitsanngussagami inuiaqatigiinnut? Akiligassaq taama annertorpalutsigisoq, nutartigassaq taama annertorpalutsigisoq, sooruna uagut pitsaanerusumik ingerlatsisinnaanasuisugut pisortat tungaanniit? Air Greenlandip tamakkiisumik pigilernissaanut suliaq ingerlammat Inatsisartuni aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami taamatullu Naalakkersuisunit matoqqasuunissaa piumasarineqarsimammat siulittaasuat oqaaseqarnerusinnaannginnerarpoq. Tassa inatsisigut malillugit isertuussamik ingerlassaaq, una Naalakkersuisuninngaanniit peqquneqarpugut suliassaq isertuussatut ingerlanneqassasoq, aamma Inatsisartunut ilaasortatut minnerunngitsumik aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortatut suliassat isertuussassat taamatut naqissusikkat pinngitsoornagit isertuuttussaavagut. Suliallu piareernissaa utaqqiinnartariaqartoq taassuma oqaatigaa. Qularutigissanngorsi naammassereerutsigu suliassaq tusarneqarumaarpoq minnerunngitsumik Naalakkersuisut, taakkua siulliullugit uagut soorunami paasittussaavugut, taava imaassinnaavoq taakkunanngaanniit paasigissaq. Air Greenlandimi piginneqataaffiit Namminersorlutik Oqartussanit tamakkiisumik sooq pigineqalernissaat pillugu Naalakkersuisut siulittaasuat apersorusussimagaluarparput. Suliarli ingerlammat oqaaseqarusunngilaq. Nunatta namminiilivinnissaa Danmarkimi inuusuttut tapersersorpaat. Danmarkimi 9. klassertut 3. G-rtullu 320 apersorneqartut affaasa nunarput namminersulertariaqarsoraat. Danskit inuusuttut nunarput inuilu pillugit ilisimasaanik misissuinerup nutaap takutippaa. Misissuinermi akissuteqartut 320 49 procentiisa nunatta namminersulivittariaqarnera isumaqatigilluinnanngikkunikku ilaatigut isumaqatigaat. Inuusuttut taamaallaat 19 procentiisa nunatta avissaarnissaa isumaqatiginngilluinnanngikkunikku ilaatigut isumaqatiginngilaat. Nunatta namminiilivinnissaanut akerliusut tassaasimapput nunarput pillugu ilisimasaqarnerulaartut. Misissuinermi apersorneqartut 31 procentii apeqqummut isummersinnaasimanngillat. Epinionip DR-imut siorna misissuinerminni apeqqut assingusoq inersimasunut apeqqutigaa. Tassani akissuteqartut 57 procentiisa nunarput naalagaaffeqatigiinniiginnassasoq kissaatigaat. Suliffeqarnermi akileraarutinut ilanngaatip nunatsinni atuutilersinneqarnissaanut inatsisissatut siunnersuut tusarniaassutigineqaleruttorpoq. Siumukkut qineqqusaarnerminni 2019-ip aallartinnerani atuutilertussatut tamanna neriorsuutiginikuuaat. Tamannalu kinguartinneqarpoq Namminersorlutik Oqartussat aningaasarsianut akileraartarnermullu periusissiaani allannguisoqartariaqartussaammat. 180.400 koruuniniit 350.400 koruunit tungaanut isertitallit akileraarutaasa ukiumut 9.600 koruuninik suliffeqarnermut ilanngaateqalernissaat siunnersuutigineqarluni. 350.400 koruunit sinnerlugit ukiumut isertitaqaraanni suliffeqarnermut ilanngaat milliartussaaq isertitallu 550.000 koruunit sinnerpagit suliffeqarnermut ilanngaataarutissallutik. Tasiilami imminut toquttarnerup ajornartorsiutaanera aamma kinguaassiuutitigut atornerlugassimasut ikiorserneqartarneri naammaginanngitsut pillugit DR-ikkut TV-kkut piviusulersaarusiaani Byen hvor børn forsvinderimik taaneqartumi saqqummiunneqarput. Ajornartorsiutit ulloq manna tikillugu pitsanngoriarsimanngitsut aallakaatitassiami peqataasut ilaat Naasunnguaq Ignatiussen Streymoy oqarpoq. Tasiilami meeqqanut ikiorneqartariaqartunut iliuuseqartoqartannginnera naammaginagu Naasunnguaq Ignatiussen Streymoyip Tasiilami atsiornerit katersai 300 sinneqartut Kommuneqarfik Sermersuumut siorna novembarimi tunniunneqarput. Pissutsilli Tasiilami allanngorsimanngitsut Naasunnguup KNR-imut allakkamini ullumi oqaatigaa. Ajoraluartumik susoqarnikuunngilaq, naluara sooq. Meeqqanilli sullissinerup pitsanngortinniarlugu assigiinngitsunik iliuuseqarsimallutik Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterip tullersortaata oqaatigaa. Nassuerutigissavarput tassa ilaatigut ajornartorsiuteqaratta assigiinngitsunik aammalu nassuerutigiinnassavarput amerlasuutigut sullissinermi aamma ajoraluartumik sumiginnaasoqarsimammat kisianni oqaatigerusuppara aamma soorunalimi soqutiginngitsuusaanngilagut iliuuseqarpugut aamma kommunalbestyrelsiminngaanniit annertoorujussuarnik aningaasaliisoqarnikuuvoq aaqqiissutissanilli ujartuisoqarluni. Atsiortitsittua aattartittua peqquliittuum. DR-ip piviusulersaarutaata immiunneqaleruttornerata nalaani atsiornerit tunniunneqalermata Qanoruumiit naapippagut. Maannali pissutsit tamakkua suli takussaasut piviusulersaarusiami peqataasup oqaatigaa. Sulinerli ingerlasoq borgmesterip tullersortaata oqaatigaa. Tassa ajoraluartumik sunniutissartai suli malugineqanngillat, neriuutigisorujussuarput soorunalimi aamma sulisussaqarniarnerup tungaatigut uani tassami qaninnermi siunissami aaqqiisinnaassallutik kisianni ajornartorsiut taanna qaangeruminaappasippoq massakkut. Ajornartorsiutilli taaneqartut iliuuseqarfigineqarsimannginneri Naasunnguup ataqqinninnginnertut nalilerpaa. Illoqarfitsinni ajornartorsiutit unammillernarsinnaasut iliuuseqarfigineqannginnerat ataqqinnginnertut isigaara. Tasiilami pissutsinik allannguerusuttup taama misigisimanera politikkerip ima akivaa. Uggornartorujussuuvoq taamani misigisoqarnera aamma ataqqisorujussuuagut atsiornerit ukua tigusagut. Aamma isiginngitsuusaarnavianngilagut ajornartorsiutaasut, nassuerutigivarput aamma ajornartorsiuteqartoq kisianni tassa aaqqiissutissat suulluunniit tikilluaqquagut. Taamatuttaaq aamma oqareerlunga inuiaqatigiit akisussaaffik una tigusariaqarparput tamattaalluta politikerit uagut kisitta ajornartorsiut aaqqissinnaanngilarput. DR-ip piviusulersaarusiaa Byen hvor børn forsvinder unnugu nalunaaqutaq 21.30 tassa 10-nut qiteqquppat DR2-mi takuneqarsinnaavoq. Ataqqinaat oqaluttuarisaanermullu ilanngunneq tassa tamakku Avannaata Qimussersuata akissarsiat tigusassaasut saniatigut annerpaamik pissarsiarisartagai. Ukioq mannalu Avannaata Qimussersuani pisimasut ujorminartut eqqarsaatigalugit sooq taama ajugaarusutsigisoqartarnersoq paasiniaagatta ilaatigut tamanna paasivarput. Ukiorpassuit pineqarnikuunngitsut una Qimussersuani pokalit siullersaalluni pinikuuakka. Taakkuali akissarsiariniaannarlugit unammisoqarneq ajorpoq. Itsiunissami immaqa piumaneqarnerpaasarpoq ajugaanissaq. Immaqa ataqqinaammik taanna isumaqarpoq. Taanna piumaneqarnerpaajusarpoq. Ukua allat pissarsiat ingerlaannguuttaramik. Jørgen Christensenilu tallimariarluni Avannaata Qimussersuaasimasoq Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffianni 2001-imiit 2018-imut siulittaasuusimasumit ilalerneqarpoq. Tassa isumaqarpunga aamma tupinnanngitsumik ajugaarusussuseq imminermini tassaavoq aamma inummut qimussimullu ataqqinaat aammalu tassami saniatigut soorunami oqaluttuarisaanermut ilanngunneq malitsilik. Ukioq Avannaata Qimussersuaqartoqarnerani pisut pissusissamisuunngitsut arlaqarput. Siullertut ajugaasoq kaajallaffissaq angusimanngimmagu kingullinngortinneqarpoq. Tulliatut siorna qimussersuaasup qimmiit teriarsuarnut toqoraatinik nerisinneqarsimasinnaanerat inerniliunneqarpoq. Kingullertullu unammeqataasut ilaata qimmii orsutortinneqarsimapput. Ajugaarusunnerup piliarivaa tamakkua inuup allat qimmiinik ajortitsiniaanerat tassa imaappoq soorlu merserigunikku qimmiit nerisitsinneqassapput. Tamannali nutaarsiassaanngilaq, ajortitsiniaasoqartuaannarnikuuvormi. Ilaatigut Jørgen Christensenip qimmii luftpistolinik unamminissaq sioqqullugu seqquusarneqartarsimapput. Ilaatigut tassa nerisassat kiisa toqoraatit atulerpaat. Taamaattumik taanna uanga akuerisinnaanngilara taamatut Avannaata Qimussersuani sukkanniuttussat, taakku sukkanniussutissaasut taama pineqartarneri. Inuit ukua nuannaartinniarsaralugit aammalu qiminnguamik paarlalluarnerulernissaat siunertaralugu taamani aallarniagaluartugu. Kisianni massakkut aamma qimmeq toqunerani kinguneqartassappat uanga isumaqataasinnaannginnama tamakkununnga. Taamaattumik qimmit sukkanniutigineqartut nakkutigineqarnerulernissaat tallimariarluni Avannaata Qimussersuaasimasup innersuussutigivaa. Tassa inatsisilioraluaraanniluunniit nakkutiginnittoqanngippat taamaaliortoqartuassagami. Taamaammat sianiginneqqissaartariaqarput qimmimik. Qasigiannguani Avannaata Qimussersuartoqarnerani ajugaasoq 30.000 koruuninik akissarsitinneqartoq, nummer to-jusoq 25.000 koruuninik, tre-jusorlu 20.000 koruuninik akissarsitinneqarput. Taakkua saniatigut aamma nummer et-iusoq aallaammik kiisalu angalanissamik billetsimik 10.000 koruunit nalinganut tunineqarpoq. Timmisartoq ajornartoorluni Moskvami mittarfimmut mittariaqalermat inuit 41 ajunaarput qulillu missaanniittut aqqunartiterlutik. Timmisartoq Sukhoi Superjet 100 timmisartuutileqatigiiffiup Aeroflotip pigisaa 73-inik ilaasoqarpoq arfinilinnillu inuttaqarluni. Timmisartup qangattarnerminiit minutsit 27 qaangiuttullu annertunerusumik nassuiarneqanngitsumik teknikkikkut ajoquteqarluni utertariaqalerluni nalunaarutigaa. Sunalu pissutigalugu mittariaqalersimanersoq maanna misissorneqaleruttorpoq. We are here to stay. Inatsit Bruneimi atuutileraluartoq akerlerineqarsimaqisorli atorunnaarsinneqassasoq Bruneimi sultaanip Hassanal Bolkiahp nalunaarutigaa. Inatsit pineqartoq tassaavoq suiaaqatiminnoortut ujaqqanik milloorlugit toqunneqartarnissaannik imalik. Sultaanip inatsit atuutilersinniarluguli nalunaarutigimmagu akerliusut imaaginnavipput. Erinarsortartoq Elton John aamma isiginnaartitsisartoq George Clooney allarpassuit assigalugit inatsimmut sakkortuumik isornartorsiuisunut ilaapput. Bruneillu hoteliutaasa atorneqartarunnaarnissaannik kaammattuillutik. Nunatta ilarujussua ulluni makkunani upernaarpalaavilluni kiaqattaartoq Europap ilaani sapaatip akunerata naanerani apivoq. Tysklandimi Brockenimi 1142 meterisut qatsissusilimmi aamma arfininngormat apivoq. Tamaani maajimi nillertittarnera takornartaanngikkaluarpoq. Apingaatsiarsimanerali alutorineqaqaaq. Sehr überraschend. Also jetzt noch Maajimi suli apinera tupaallannalaarpoq. Tassamiuna sila ilaanni nalunarsinnaasartoq. Berlinimeeqqammivunga tassani 24-nik kiappoq. Maanilu Brockenimi sisamat tallimat missaannik kiallunilu apivoq. Unnuaq apingaatsiarsimasoq takusinnaavarsi. 10 centimeterit 12 centimeterillu missaannik apisimavoq. Nunani allaniiginnassaagut, tuluit nuannapput. Tuluimmi prinsiat Harry nulialu hertuginde Meghan ullumi ataasinngornermi ullaap tungaa ernertaarput. Taama kunngikkormiut ilisimatitsipput. nukappiaraavoq, taama kunngikkormiut Instagramiminni ullumi nalunaarutigaat. Tuluit Nunaanni dronning Elizabethip ernutaata Prince Harryp nuliatalu ernertaava 3,2 kiilomik oqimaassuseqarpoq. Hertuginde Meghan nukappiararlu peqqillutik ajunngitsut ataatanngortup oqaatigaa. Nukappiararlu qanoq ateqassanersoq suli aalajangersimanngikkutsik ilanngullugu oqaatigaa. Tuluit prinsiat nuliami erninerani ilaavoq misigisarlu tupinnartuusoq oqaluttuaraa. It's been the most amazing experience I can ever possibly imagine. Takorloorsinnaasannik misigisaq tupinnarnerpaavoq, arnat tamatumunnga piginnaasaat annertungaarmat paasiuminaappoq. Marluulluta asanninneq tapersersuinerlu tamanit misigisarput pillugu nuannaaqaagut qujamasullutalu. It's been amazing. Prins Harryp nuliatalu ernertaarnerat illoqarfimmi Windsorimi aamma persuarsiutigivaat. Ernertaartut Windsorip illussaarsuani siorna maajip 19-iani katipput. BBC naapertorlugu inoorlaaq inunngornermini toqqaannartumik prinsinngornavianngilaq. Aanaqqiatali dronning Elizabethip ernutaqqiutini prinsinngortissinnaavaa. Windsorimi persuarsiortut ilagaat kunngikkormiunik nuannarinnittoq Londonimiu 64-inik ukiulik John Lowry. A long life and a happy life and bring them together. Inuummersorli pilluarnissaanik angajoqqaanngortullu qitornartooqaarnerminni ataqatigiinnerulernissaanik aamma kissaappakka. Nukappiaraq, anaanaasoq, soorunalimi aamma Harry pilluaqquakka. And of course, happy Harry. Prins Harryp aamma hertuginde Meghanip ernertaartik ullut marluk qaangiuppata takutikkumaaritsi ataatanngortup oqaatigaa. Uagut aamma Meghanertatta, tassa Meghan Hansenip silassamik ilimasaarut tassuugu saqqummiutissavaa. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani Qanoruumi siullermi saqqummiussinnaassagut, unnulli siorluarisi.